Povu di Djermai. Mensajen li é pa povu di Djermai. Tudu algen entra es live li konpartilha, skreve nom dun algen di mai, pamodi N sta papia na lingua di mai, pa el pode odja es live li. N ta pidi pa tudu algen ki sta ta entra es live li pa pa entra, ma kuzê ki povu faze? Konpartilha pa algen di mai. Pamodi prublema di es live li é algen di mai. Nhos sa ta obi? Algen di mai ten ki odja es live li. Dja nhos konpartilha es live li, favor. Nhos konpartilha es live li, favor. N kre, N kre pidi nhos tudu, tudu algen pa konpartilha es live li. Tudu algen pa konpartilha es live li pa povu di Djermai. Povu di Djermai pa odja es live li. N kre pa djentis di Djermai, nha ilha pa odja es live li. Oji N sa ta ben papia nhos soluson pa Djermai. Pa tudu algen konpartilha purki N tene soluson pa Djermai. Djermai, N tene soluson pa Djermai. Pa tudu algen konpartilha. Tudu algen pa konpartilha. Nhos manda pa tudu algen di mai. Pa tudu algen di mai. Pa manda pa tudu algen di mai, djentis. Manda pa tudu algen di mai. N tene soluson pa algen di mai. Pa nos di Djermai. Konpartilha, konpartilha. Algen di mai pa ben obi soluson di fidju di Djermai Alex Évora, ki ten nom na Facebook grandi. Ami di mai. Si nhos ka obi ku algen di mai, si algen di otu ilha ta obi ku mi, anhos di mai pa nhos ka obi ku mi? Anos di mai? Na modi ki di go N kre odja gosi ne? Tudu algen pa konpartilha es vídiu li, es live li, pa txiga na tudu algen di Djermai. Soluson, N tene soluson. N tene soluson pa prubléma di Djermai N tene soluson pa prubléma di Djermai Pa tudu algen konpartilha Pa mai N tene soluson pa Djermai Djentis nhos konpartilha soluson pa Djermai Nhos skrevê konpartilha Nhos konpartilha Nhos skrevê konpartilha Pa tudu fidju di Djermai odja Purki soluson sta na nos di mai Si nhos ka obi ku mi Pamodi é mi ki ta sta na Facebook Ami di mai Ami fidju ka dina Nhos ka konxe-m Anton ami nhos ta akredita na Ulisses Nhos ta akredita na governanti ki ka di mai Na modi Djentis tudu algen di mai pa konpartilha es live li. Tudu algen di mai pa konpartilha es live li favor. N kre pa tudu algen di mai konpartilha es live li. N tene soluson Fidju di Djermai tene soluson pa Djermai. N tene soluson pa Djermai. N tene soluson di Djermai. Konpartilha txuma djentis di mai. Oji boka reganhadu ta kaba. Fadjadu tanbe ta kaba. Azaradu ta kaba. Mufin ta kaba. A Nton nu ten ku ben muda nos ilha gosi li. Ma pa ilha muda nhos obi ku Alex ment. N ta trabadja na nhos ment. Ment mudansa sta na ment. Gentis, pa tudu algen konpartilha. Nu tene soluson pa Djermai. Soluson pa Djermai. Gentis, N tene várius soluson pa Djermai. Em primeiro de tudo, soluson, un soluson di Djermai, nu tene barku djondad parad na São Vicente, barku parad ka ta da obra, gente, nhos obi li. Nu tene barku parad na Djermai, barku go djondad sa novozinho konpod. Era djondad ki ta voaba pa mar, ki ta ta viajaba pa mai. Gentis, nhos ka ta kridita ki Djon dadu banka dja ti tan tristeza pamodi el sta riba di mar, el ka tene viaja pa el faze pamodi kuze go? Pamodi suguru ma keli e N sa xa pa ultimu kartadja pa mi N faze live so sobri Djon Dadu. Nu tene Djon Dadu paradu na baía di Son Visenti. Preparadu ku kapiton, ku tripulanti, ku tudu kuza. Djon Dadu falta so kel sugur pa el dadu. Djon Dadu falta-l so sugur pa el dadu, djent, so sugur. Djon Dadu meste so sugur. Djo Dadu ka meste mas nada, so sugur pa el bai. Agora nu en odja go situason di mai. Povu di Djermai, N kre faze vídiu, N kre faze es live li na linga di mai. N ta spera ki tudu algen ta ntende. Povu di Djermai, i. Prublema di di mai e nos mé ki é prublema di mai. Prublema di Djermai e nos mé ki é prublema di Djermai. É ka guvernu. Prublema di Djermai é nos. Prublema sta na nos menti. Prublema di Djermai sta na bo. Prublema ka sta la na Ulisses nen na na kes partidu la nau. Purki si abo na bu kabesa bu tene pamodi bu sa vota pamodi bo é mpd, bo é Ulisses Correia Silva, bu ta fika ku prublema na mai. Pamodi el ta pô barku di li dos dia na novi anu ka ten prublema rizolvedu. Novi anu sen sen barku. Prublema di barku. Jenti, prublema di barku li é inesetavel. Ago, é ka so barku, gosi nen avion. Agora, na, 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 na 7 mês que el sa ben resolveu o problema dipôs di 9, di 9 an, nhos responde-m gente. Dipôs di 9 an ki Ulisses ta ben resolveu o problema di problema di, di barco, nhos responde-m gente. Gente, nhos responde-m pa mon ki obi. You can go, you go. Ah, nhos responde-m li, gente. Nhos responde-m. Dispôs di 9 an, 9 an y 4 mês, Ulisses ta ben rezolveu prubléma di barku. Agora, kuzê ki N krê fla algen di mai? Es kuza di difendê mpd, mpd dja perdê kanbra na mai. Mpd sa kastiga mai. Mpd ben a, a, ali 30 an di kanbra munisipal di mpd na mai, nu sta sen barku. Agora imajina go ku PAICV na kanbra munisipal. Nhos imajina, algen di bai, el bai, 30 i tal an di kanbra di mpd na mai ka tinha barku. Agora nhos imajina go kanbra ki tomadu na dispos di 30 i tal an, 32 ou 33 ou 34 an, kanbra tumadu, nhos obi, kanbra tumadu dja ten, dja kantu tenpu? Dja ten 4 mes, ka 4 ou 5 mes ki kanbra dja tumadu, ki PAICV dja tuma kanbra, ki nho tuma kanbra di kanbra di mai. Ago nhos, kuzê ki nhos ta spera? Algen di mai, nhos obi un koza li, nunka, nunka bu ka ta muda di, di un kaza pa kel otu kaza si bu bai ku mesmu difeitu di kel kaza ki bu tinha. Si bu ka ta laba losa, bu ka ta linpa kaza, abo, abo é un algen, abo é un algen suju, abo é un algen ki ka ta nporta ku aseiu. Na kel otu kaza, si kel sta novu, el ta bira mo kel otu kaza, pamodi kultura di kel kaza, abitu di kel kaza ta pasa di un kaza pa kel otu. É moda txeu algen ki ben Merka, txeu kabuverdianu ben Merka, ma simenti sta la Kabu Verdi. El ka muda nau, el muda di país. Ma bo mudansa sta na menti. Abo pode troka di mudjer pamodi, ah, bu mudjer ka bale, nha mudjer el é doida, nha mudjer é kel-li. Ma abo bu. Abo bu ta bu fika ku mesmu konportamentu ku ten ku kel mudjer ki bu sa ta larga pa otu mudjer, ago kual é soluson? Nton é keli gentis. Djarmai, Kanbra Munisipal Gosin di Mai i PAICV é nhu not, nhu not é fidju di Djarmai di vila, nhu not konxe difikuldadi di Djarmai i nhu not dja faze parseria ku Francisco Carvalho, kel otu kanbra. Kel otu kanbra ki izistiba antis ka ten parseria ku, ku Miguel Rosa nunka papia ku Francisco Carvalho. Gentis, N sa ta ben mostra nhos pa nhos pode ntende li. Purki bu ta difende partidu, bu ta fika na mizeria. Es koiza li é ka partidu, es koiza li é djarmai, é familia, é kriansa, é idozus. Algen sa ta more. Pamó ka ten ivakuason, ka ten barku, nen barku di ivakuason. Kada un di nhos li, gentis, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li sini? Kuzê ki N krê fla kada un di nhos li sini é muitu inpurtanti, é muitísimu inpurtanti. Nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos? É muitísimu inpurtanti, purkê? É muitísimu inpurtanti, purkê? Purki ki ta disidi pa, pa mudansa di mai, e bo ki ta disidi pa mudansa di mai. Si abo bu ka, si abo bu ka kre muda, nhos obi li, si abo bu ka kre muda, mo ki mai ta muda? Nhos risponde-m, gentis. Si abo bu ka kre muda, mo ku mai ta muda? Nhos risponde-m. Abo, si abo bu ka kre muda di tim, mo ku mai ta muda? Si abo bu ka kre muda di mentalidadi, mo ku mai ta muda? Si abo bu ka kre pensa ku bu kabesa, mo ku mai ta muda? Si abo bu ka muda skolha, mo ki mai ta muda? Abo mai ka pode muda? Mai i parad na tempu. Betu kanta mai parad desdi mpd na puder. Abo tinda mai sa parad. Ago nhos odja un prublema li. Prublema é ton grave ki nhos ka tene noson. Kumida tudu ta subi di pres. Mo minina fla, abo ta ba mai bu ta kunpra bilheti pasaji óki txiga na aeroportu avion ka ta leba tudu algen. Nhos ka txeu pamodi kel-li é dimás. Agora, el ten ki fika más un simana na mai pamodi avion asvês é un bês pa simana. Agora, kel-li é avion, ma koitadu ka sta munta avion. Nhos odja un situason. Dispôs, barku ta ten simana ka ta bai. Pamodi ka ten barku. N ta ntende, barku ka ten, nhos ka pode bai. Algen di mai sa ta munta barku di peska, boti di peska ki di pa pode sai di mai. Nhos ta atxa ki kel-la é admisível? Nhos ta atxa kel-la ki é soluson? Ulisses Correia Silva prometeba 40 mil turista na mai na duranti si mandatu, primeru mandatu. Na undi 40 mil turista na mai? Na 2000, na 2023 entra 2 mil turista na mai. Gente, kel-la é grave. 2 mil pa mai, pa entra 2 mil turista. Gente, pa entra 2 mil turista na mai, pa Bovista, pa Bovista e Sal, entra 300 mil na Bovista, mas 400 e tal mil na Sal, pa mai entra 2 mil. Aquela é xuxadera, que assim? Pamodi? Pamodi ka ten transporti. Agora, u ki é inkrivel, ka ten trabadju na mai. Mai sta parada, bo ku dinheru, bo ka ten, bu ka ten, na ku ta, kuze ku ta faze ku dinheru na mai? Nhos fla, e pode bebe koka. E pode, e pode, e, pamodi mai ka ten, mai ka ten nada, mai ten so natureza. A não ser se u kre ba mar, ma bo ba mar u ka ta paga mar. Bu ta sta na un fora ka ten kar pa trau di un zona pa kel otu. Bu ten ki xinta pa spera te ora ku parse un kar ta pasa pa odja si ta pode dau buleia o pa u paga pa u pode sai di un zona pa kel otu. Kela é ki rai di ilha ki é kela. Agora, abora ku ka ten transporti maritimu. Bu ka ten transporti aériu, bu ka ta ten investimentu na ilha. Abo si tinha transporti marítimu, si tinha transporti aériu, nu tinha kar ta sirkulá dentu di mai. Pamodi ta tinha más pasajeru, ta tinha más movimentu, ta tinha más kumérsiu, ta tinha más tudu atividadi, ta tinha más investimentu, ta tinha tudu. Ago nhos imajina ago, nhos imajina, nhos imajina, nhos imajina. Abo mo ku ta ten kar si abo ka ten barku? Mo ku ta ten kar se bo ka ten avion? Abo kel algen ki ten kar na mai, al ka sa ta ba anda atoa dentru di mai ku si kar. Ma bo si ten barku, al ta pode karega karga di vila pa otu zona. Nen ska, dja nhos obi li, nen skala. É, é grave, é gravizíssimo, gente. Gente, ele é gravizíssimo. Bu sabe ku ka ta konsigi sai di un zona pa kel otu ku un horário exato. na mai pamodi ka ten skala di transporti dentru di mai. Gentis, é un koza prigozu. Abo, si, si bu sta na praia, bu kre ba Sidadi Velha, ten lugar di kar di Sidadi Velha ku ta para, bu ta txiga, bu ta panha kar, tanbe na Sidadi Velha bu ta panha tanbe o na Son Domingos, o pa Tarrafal, o pa Somada, o pa undi ki for. Agora, pa bu panha kar na mai, pa bu sai di vila, pa bu ba ti Alcatraz, Gentis, ka ten kar, ka ten transporti purki ka ten sirkulason di algen. Algen ki sta la Alkatraz, ku algen ki sta la Pilankon, algen ki sta la na kes Kabutxu, algen ki sta la na kau, kar asves ta pasa la un bes pa dia. Pamodi? Pamodi ka ten avion, ka ten barku. Abo si bu ka ten transporti aériu, bu ka ten ligason entri ilha, go bu ta ten ligason dentru di dentru di ilha. E, i dispos, mai tene fomi. Sta familia na mai ta pasa fomi. Sta familia na mai na interior, kili ka ta papiadu. Nhos di mai nhos ten ki dixa di da pa dodi. Pamodi kes algen ki sa ta difende MPD, bu ta txas ku bon kaza. Bu ta txas kes algen ki sta na puder é di Miguel Rosa sa ban di dinheru kaxa kes tudu rapaz di mai kes vereador ki tra tudu esis vida esis kes ten vive na merka eles tene sta nkaza pa tudu kau es tene taxi na praia N tene informason ki un vereador un funsionariu di kama tene 4 taxi na praia. Nhos ta txeu ki kel é normal? Agora, u ki N sa ta odja, u ki N sa ta odja é ki koitadu ke boka raganhadu ka ta papia, ka ta revindika. Nhos oia, fazedu un kais na mai, kais ta nkadja, ningen di mai ka ta ka ta briga, ka ta sai na rua. Nandé kes intelektual di mai? Ami N ta dimira li, ami N ka ta kre nen faze vídiu di nha mai, po mi di mai. Gentis, ami N sabe mo ki algen di mai e atrazadu. Algen di mai ka mansu nau, algen di mai e atrazadu. Óras ki ta papia si, algen di mai, ses intilijénsia, kel-li N sa ta dinúnsia. Intilijénsia di algen di mai e sô pa es ku es déntu di mai. Bu ka ta odja ningen di mai na Facebook ta manda bóka. Kel mudjer, kel minina ki faze kel live, N ta ben para N ta poi nhos kel live. Kel minina ki faze kel live é nha prima. Nhos sabe? Kel minina ki faze live, fidju xafarote, é nha prima, é nha família. Algen di mai ki ta papia é nha família. Kes otu algen di mai ninhun ka ta papia. Nhos konxe algun algen di mai ku ta papia prubléma di mai? Nhos responde-m, Pamodi algen di mai inosenti. Nosentésa dja sta dimás. Agóra, mo ki un ilha pertu di ilha di Santiagu, abo na mai go ta oia ilha di Santiagu, nen ka pertu, kel-la ki ka ta fla pertu, pamodi bo na mai bu ta oia karu la Santiagu. Bu ta da foguete la Santiago, bu ta obi li mai. Bu ta da fogo di artifício, bu ta odja na mai ku praia. Un hora di barku, 5 minutu di avion pa ka ten barku, nha gente. Nhos responden. Nhos ka pamodi governo di MPD, governo di MPD dja ten 30 i tal anu na kambra na mai, problema mantém o mesmo. Gosin li ki PAICV dja ganha kambra, nhos atxa ki Ulisses sa ta ba resolve problema di mai? Gentis, Ulisses pa sai, dja el ten 10 anu, el sa ben faze 10 anu, sa falta 6, 7 mes. El sa ta ben ngana nhos ku barku? Na, modi? Agora, soluson sta. Francisco Carvalho ka sa traze so barku nau. Bilheti di pasajen 500 skudu, mai praia. Si ka mas baratu, pamo mai praia é mas pertu. Ka sin? Di ki kes otu ilha. Imajina, abo na mai, bu ta kunpra un bilheti 500 skudu, i mai ma baratu, pamo mai praia ten ki ser ma baratu, pamo Mai praia ka pode ten o mesmu presu ku fogu. Imajina bu paga 500 skudu un barku mai praia, 1000 skudu bai ben. Nho sta ta dizafronta ki nho sta tene ali ku Francisco Carvalho, John Dad, si, si Ulisses ka poi John Dad na mar, na mar no, John Dad sta na mar. Txetz, Kabu Verdi país más dodu du mundu. 50 anu di indipendênsia barku na mar go ka ta ba ninhun kau, barku sta fundiadu. Si Ulisses ka poi Djon Dadu praia mai, Francisco ta ben poi Djon Dadu praia mai. Djon Dadu ta fazeu praia mai na un dia 3 viajen si ten karga ku pasajeru. Rápidu. 3 viajen, sed, mei dia, kel otu tardinha. Tudu produtu di mai, imajina algen na mai tene karvon pa bende na praia, ka ten barku. Al tene keju pa bende na praia, ka ten barku. Al tene sal pa bende na praia, ka ten barku. Al tene pexi na mai, ka ten barku. Nhos ka odja pamo kel-li é tristi dimás? Agora, nu tene rabidanti ku banana. ku verdura, ku vegetais. Agora mo ki ta ba mai? Mo ki sta ba transporta imigrante? Imigrante ba mai, di mai, el ba mai pa el sai di mai pa praia, pa el pode ba panha avion, el sai na bote pesca. É normal? Imigrante ki nunka munta bote na stranjer, ma la na mai go el ta munta bote pamodi si el ka munta bote el ta perde si konekson di viaja pa stranjer i é kapaz di a kunpra otu bilheti. Kenha ki ta responsabiliza pa un imigranti ki ba pasa féria la mai ku se bilheti kunpradu sabendu ki el ka ten nen barku nen avion pa tra-l di mai? Nhos responde-m. Nha irmon baba mai a dos anu, axu ki era dos anu, ya. El ba mai, el sai di kais di praia reta aeroportu. Ka da nen pa txiga kaza família. Nhos sabe pamodi? Pamodi ka tinha barku, parse-l un barku la, el entra na barku, antis el perde si vou, nen kaza el ka txiga. Kel maleta ku el ben ku el di mai, kel ropa ku el ben ku el di mai, el ba reta aeroportu, el txiga kuazi na óra di avion sai. Nhos sa ta oia? Inda pa el faze check-in, pa el toma avion pa el ben pa la Purtugal, di Purtugal pa el ben Merka, ku kel ropa ku el ben ku el di mai na barku. Gentis, situason di Djarmai é krítiku, pamodi algen di mai ki krê. Gosin, nu tene soluson, nu tene soluson ki é Francisco Carvalho. Nu tene soluson ki é Francisco Carvalho. Francisco Carvalho fla el ta poi bilhete para alén di bark, el ta poi 500 escudo bark praia mai. Gentis, kuzê ki nhos kre más nha gente? Abo bu ka tene bark? Bilhete sa mil y tal dó, mil y tal escudo. Ago ta parse un algen ki ta fla el ta poi bark. Pa mai konstantimenti, bilheti ta paga, bu ta paga un tersu di kel ki sta paga pa bai, 3 tersu, 1500 skudu pa mai praia axu eu. Gosin bu ta pode ba pagal ku Francisco pa 500 skudu, ate pode ser ma baratu pamodi si for 500 skudu pamodi pa mai ten ki ser un 400 ou 300 skudu. Anhos go ki anhos go ki mania nhos tene ku mpd sa ta ba resolve nhos problema? 9 anu. Na 9 anu y 4 mes mpd ka resolve prublema di bark na Kabu Verdi, prinsipalmenti na Mai. Ha? Nhos risponde-m. Anhos nhos ta ama nhos kabesa? Algen di Mai ka gosta ma pia ku nhos la. Anhos nhos ta ama nhos fidju? Imajina bu fidju duense, bu fidju duense, ospital ka ten kondisons, trabadju ka ten. Dinheru ka sta, tudu kuza sta karu. Imajina go, ospital di mai ka ta salvau bu fidju pa faze un transfuzon di sangi. Na mai ka ta faze transfuzon di sangi. Imajina go bu fidju go un transfuzon di sangi, el ta more dentru di ospital o el ta moreu na mon pamodi ka ten barku pa trau di mai pa praia. Inda bu ta flan ki abo é mpd ti bu more. Inda bu ta flan ki bu ta vota na mpd. Algen di mai ten ki toma konsiensializason. Dja nhos tinha 30 anu, 34 anu di mpd na puder na mai, nu kontinua ku mema prublema nha jenti. Dja 34 anu di un partidu, prizidenti di kanbra di mpd, Zezé sai entra Miguel Rosa. Ha? Zezé sai entra Miguel Rosa. Mpd, nu fika sen barku, sen avion pa 30 i tal anu. Ha? Prublema, 10 anu di mpd ka resolve prublema. Na fin di mandatu di Ulisses, ki na dizembru, 1 di dizembru, PAICV tuma kamba. Nhos atxa go ki Ulisses sa ta ba nporta ku nhos? Si anho nhos votaba na mpd, Mpd ka na nhos ba ki nhos atxa go gosin go ki nhos vota na PAICV Ulisses sa ta perta nhos sintu kel é kastigu ki Ulisses sa ta da nhos purki uniku algen ki ta salva Djarmai é Francisco Carvalho i dispos relasionamentu di Francisco ku Nhu Note Ki era li, nhu noti nos tudu sabe kenha ka. Djenti, é un relasionamentu vip. É un relasionamentu vip, nho sabe pamodi? Pamodi es ten parseria. Kanbra di Praia ku Kanbra di Mai, es ten parseria forti. Germinason, na unde ki Kanbra di Praia é mo un mentor di Kanbra di Mai. Anhos, nhos kre fika ku Ulisses Correia Silva? Ulisses Correia Silva ka ten nada li. É ka kais, é ka hospital, é ka aeroporto. El prometeba nos aeroporto internacional na mai. Fazer aeroporto internacional na mai? Pamodi? El promete 40 mil turista na mai na un anu. Ka txiga nen 1000 turista anu pasadu. Nhos ta txeu ki. Agora, abo bo ki ten hotel, abo ki ten restaurante, abo ki ten bar, abo ki ten penson, abo ki ten kes kes ias, bo ki ten kes kaxa abertu pa faze frete, abo mo ta faze frete si ka ten bar, ka ten avion? Abo mo ki hotel ta funciona si ka ten si turista a dias i. 40 turista, ma kel-la é ka nada na Sal, na Sal kel-la é ka nada, ma na Mai é grandi kuza. 40 turista kansela viajen pa Mai pamodi ka ten bar, ka ten avion. Es troka Mai pa otu ilha, es ba otu ilha. 40 turista goi ka nada na Sal, é un gota d'águ na Sal. Si, na, si, un, si un turista na Sal, 40 turista kansela viaja na, pa ba pa Sal, nen algen ka ta odja-l, pamodi Sal ta bai 400 mil turista anual. 40 é ka nada, é, un, é, é 0,0002 ou 3. Agó nhos fla-m li gó, nhos fla-m kuzê ki nhos ta pensa. Nhos ta atxa ki Djarmai ten futuru si nen turista ki tene dinheru ka ta konsigi ten un vida trankuilu na mai? Agora nhos ki é koitadu, nhos imajina anhos ki é koitadu, ka sin? Anhos ki é koitadu, nhos atxa ki nhos ta ten futuru na mai? Ulis Correia tene algun? Nhos responde, Ami N ka sta oia nada. El ka faze aeroportu, el ka faze portu en kondisons, el ka tene barku, el ka tene avion. ka tene postu di trabadju, el ka tene saúdi, kuzê ki el tene? Má el ka tene kumida. Aba óra ki barka bai, nhos obi, aba óra ki barka bai, bu ka tene kumida, bu ka tene midikamentu, bu ka tene nen água. Turista, aba turista ten ki bebe kes água di garafa, pamodi água di mai, djentis, algen na mai ten zóna ta ten mês água ka ta txiga na kel zóna. Água bai ki água? Água di pésima kualidadi. Povu di Djarmai, ki nhos dja sta dimás. Agora, kuzê ki mai sa ta dizenvolve? Kual é dizenvolvimentu di mai? Mizéria. Si mizéria ki é dizenvolvimentu di mai, é, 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 é tristi. Pamodi kuzê ki ta kontise? Mai pode tinha fábrika di konserva di pexi. Abo bo ki ta ten fábrika di konserva di pexi, si abo bu ka tene nen barku di leba algen, Nhos responde-m, Si abo ka tene nen barku di leba algen, ago tene barku go di ba konserva di pa poi konserva di pexi. Konserva di pexi go bo ki barku go ki sa piska go pa leba pexi pa mai? Nhos responde-m, Abo konserva di pexi go bo sen barku, sen barku peska? Nhos responde-l, Gentis, gentis, ami N ta lenbra kantu tinha Konserva di pexi na mai tinha barku bikuda. Djon Dada era kel barku di peska ki ta fazeba pa panhaba pexi pa poder lebaba pa mai pa poba na kel otu kes atun pa fazeba konserva. Mi N taba arastaba Djon Dada era bikuda axu eu bikuda o ponta preta ki Djon Dada txomaba. Gentis é tristi é tristi i lamentavel. Purki Kabu Verdi si kontinua na es na es sistema li, si Djarmai kontinua na es sistema li, ta spera pa promesa di Ulisses, nhos akredita pamodi un dia un karu ta ten un asidenti di 7 o 8 algen sta more di un bes. Anhos é kela ki nhos kre? Abo go, kes diputadu di MPD ta ganha dinheru? Kes vereador di MPD sa ganha dinheru. Miguel Rosa dja podu na situr, situr, situr não, ma kel sociedade, sociedade SB, Sociedade Bovista, un coisa si di, di é, é ka situr não, SBTV ou modi, BM, un coisa si, di Sociedade de, de Turismo Sustentável Bovista e Mai. Anhos é, anhos, nhos sa da pa dodu, ka sin? Miguel Rosa, nhos obi li, Miguel Rosa, Miguel Rosa sa bandi dinheru. Nhos sa ta obi? Miguel Rosa sta bandi dinheru. A el, si ke ba ka bai nunka mas. Al tene vensimentu na kel empresa, monti di dinheru. El e presidente, el tradu di puder, el podu na presidente di otu kuza. Anhos go, kuze ki nhos podu? Kuze ki nhos ta ganha? Nhos responde-m, Bu ta ba kadjeta. Gentis, N ten ki papia dimai. Gentis, nhos obi li, bu ta ba kadjeta. É tristi men. Bu ta txeu mininus disnutridu na mai i duedu. Gentis. Di mai e duedu dimas. Bu ta txeu mininus ranhu ta sai na nariz disnutridu. Minin ta brinka dentru di kel kau sek. Ka ten, gentis, ka ten agua. Nhos obi di, ka ten agua, ka ten agua. Bu ta txia un, un, kel é un vila, djentis, bu ta duense na Kadjeta. Kel é Kadjeta, kel ki é más dizenvolvidu ki N sa papia ku nhos. Djentis, N sa ta papia di nhos di zona más dizenvolvidu di Mai, ki es ta fla Kadjeta. Agora, mi ora ki N odja, ami ora ki N odja Kadjeta, Águ ta bazan dotxi. Kadjeta ten ma minin di ki algen grandi. Kel é kadjeta. N ka fala-u di mor, ki morti. N ka fala-u di murin. N ka fala-u di kaskabutxi. N ka fala-u di Laja Branka, di Santu Antóniu, di Pedro Vaz, di Alkatraz, di Pilankon, di Rubera di Anjuon. Djentis, é lugar abo na mai. Po sai di vila po a Ruberanjon el ta ficou ma longe di ki bu sai ami n sai di Merca pa França pamo Merca pa França é so n cumpra bilhete n entra na avion kantu hora di voo 4 hora 5 hora di voo N ta xinta na fresk, N ta kume, N sta na avion N ta bai ku algen ta atende-m. Na mai bu ta bu ta sta na Rubera Njon, pô en vila i si parse-u un kar. Gentis, abo algen dentru di mai sta izuladu di dentru di mai konta mas go ku ilha di Kabu Verdi. Ma no nu sta ta papia di mai rilasionadu ku praia, ku Santiagu. ku praia. N ka sa fala-u di mai ku fogu pamodi kel-la ka ten rilasionamentu. Mai ka ten ligason ku ninhun otu ilha, é so ku praia. El imajina go, si ka ten praia, mo ku ta bai go kel otu ladu? Nhos risponde-m, algen di mai. Un algen di mai pa ba fogu i mora i más difísil di ki ben Mérka. Un algen di mai pa sai di mai, nhos obi-m. Un algen di mai pa sai di mai pa ba Fogo é más difísil di ki el sai di mai pa la pa Mérka. Pamodi, en primeru di tudu, el ka ten kondisons. El ka sabe ki dia ki barku ta ben, ki dia ki barku ta bai. I óras ki txiga praia, bu ka sabe ki dia ki ten barku pa Fogo. Pa un algen di mai sai di mai pa ba pa São Nicolau, ami na mai. Pur izénplu, mi ku, mi ku bo, nu ta sta na mai, nu ta fla si, mi sta Mérka, bo sta São Nicolau. Mi ta txiga Mérka, bo inda bu ka txiga São Nicolau. Gentis, komu é pusível ki es guvernu di Ulisses Correia Silva dja torna Kabu Verdi nes situason? Ma kel-li é pa tudu povu di Kabu Verdi. Ulisses, Ulisses é un karton brumedju. Kuzê ki Ulisses sa ta faze? Gosi li, dja el ben ku Best Buy. Best Buy ta voa pa mai? Nhos txuma best bai ba voa pa mai. Gente, nhos txuma best bai ba voa pa mai. Best bai não, easy jet, easy jet. Es põe easy jet ba voa pa mai. Es ka fla Lisboa, Praia, Lisboa, São Vicente, Lisboa, Boa Vista. Nhos obi un koiza di Ulisses Correia Silva, el nhos ka sabe kriteriu di EasyJet. EasyJet bu ta voa ku un muxila na kosta, carry on bu ta paga. Un maleta 300 dola di ki bu ta kobradu pa bu bai ku un maleta pa inda sen exsesu di pezu. Maleta ka pode bai mas di ki 17 ou 18 kil. Gentis, nhos odja un situason. Abo go, un algen ki sa ta sai di Merka pa ba Kabu Verdi, al ta bai, bo, bo ta bai na SATA, bu ta bai na TAP, bu ta bai na kes uma avion, ka? Abo ora ku txiga go la na Lisboa go pa munta EasyJet pa bu sai pa praia go, nhos odja presu di bilheti. Bilheti sa fai no, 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 90 dola, ka? 90, 90 dola. Ya, 90 dola. Abo, bi, abo Pres di maleta mas karu di ki bu bilheti pasajen pa bu bai. I abo bu ta bai di Merka ku 4, 5 maleta. Abo dja bu sta na mil i tal dola la ta bai. So bai! Kel-la é so bai. Ora ki bu ta torna ben, bu ten ki traze enkumenda, prenda, kes koizas di Kabu Verdi ta ben, ka sin? Bu ta torna paga mas X. Bilheti pasajen na EasyJet ta ben saiu total ir i volta el ta ben saiu na mil i 2000 i tal dola la riba ta entra 3000 dola su leba tudu bus kuzas ki bu kre leba. Imajina un mudjer ki ta bai ku 10 sapatu. É tudu ta paga. Na EasyJet tudu kuza ta paga. Ta pezadu. É tudu, bu poi maleta ta fladu é 20 kil, si pasa 20 kil bu ten ki paga inda, para alén di kel 300 dóla bu ten ki paga go pa kil nka se kantu kuantidadi. Nton abo ta txiga na aeroportu, imajina abo ta bai di Merka, abo ta txiga dentri di Lisboa, bu ta xa bu maleta pa tras, si é na Merka, nha maleta pode fika pa tras kaba mandadu pa kaza. Ka sin? Ma N ka sa ta odja ka merkan pa ba me pa ba dixa maleta na Purtugal. Bu ka ta xa propi, pamodi bu ka ta pasau pa kabesa. Pamodi bu kre maleta juntu ku bo. Imajina kantu dinheru ta ba saiu. Agora, tudu keli é propaganda, é so pa veron. Ulisses ka tene sustentabilidadi di vou. Agora, ago povu di mai, povu di mai. Nhos sa ta oia situason mo ki país sta ago nhos ki é di mai ki ka nada pamodi algen di mai ta tratadu di stúpidu algen di mai ta tratadu di besta algen di mai ta tratadu di burru di ignoranti algen di mai ta tratadu di inosenti di boka raganhadu Gente, tem um moço na América, em pleno live ele fala assim, encontra aquela bossa, ele fala assim, boi de onde? Ele fala, a minha é de São Vicente. Ele fala, boi de onde? Ele fala, a minha é de Mai. Ele fala, gente, que ele é um alguém de São Vicente na América. Ele fala, a boi de onde, Alex? Pamodi N sta ntrivista na Boston, na downtown, N fla si, N fla, abo é di undi? El fla, el é di Son Visenti. N fla, el fla si, abo é di na undi? N fla si, ami é di Mai. El fla, primeru bes na Merka ki N sta konxe un algen di Mai, ki el papia ku un algen di Mai. Tanbe ten un ki fla-m si, mo, i N fla si, na Mai ten grandis artista, nu ten Betu. El fla, no, Betu é di Son Visenti. N fla, no, Betu é di Mai. El fla, Dibia bo ser di Mai. N fla, pamodi? El fla, bo é algen más puderozu di internet pa bo ser di Mai, inpusível. Algen di mai ka ten es kapasidadi ki bu ten na. Dja es oia mo ki algen di mai ta odjadu. Gentis, algen ta fla-m pamodi mi é ka di mai, pamodi ami N ten txeu puder na internet. Algen di mai ka pode, ami é inposível! Pamodi ami é badiu, ami é ka di mai. N fla-l só. Gentis, nhos obi li, nhos diskulpa-m, essa ta korta live, essa ta korta live, essa, mos fla-m si, na bo ka pode ser di mai. N fla-l, pamodi N ka pode ser di mai? El fla, algen di mai e mutu kaladu. Abo, abo bu ten ki ser badiu o bo e di Son Visenti? Algen di mai, xa-m fla nhos un koisa mutu inpurtanti li. Nu ten kondisons di nu muda mai. Anos é ka burru nau. Anos é ka nosenti nau. Nos nu dixa pulítikus gobernandu. Nu dixa es MPD li pondu na rizerva. Abo es MPD li, ilha ki más MPD ten é ilha di mai. Ilha go má koitadu ki ten. Bo, mi kel-li N ka ta ntende. Gentis, algen di mai, kel-li pa para pa pensa. La mai MPD ti katxor, pork i MPD. Bu ta ba txikeru bu ta txa pork ku, ku, ku bandera di MPD dentu txikeru. Bu ta ba kural bu ta txa kural ku bandera di MPD. Bu ta txa porta di kural bandera di MPD. Bu ta ba simiteru bu ta txa bandera di MPD. Bu ta txa MPD pa tudu ladu. Bu ta ba lixeru bu ta txeu MPD Djentis tudu lugar é MPD Agora Ilha más atrasadu di Kabu Verdi ki ten é Mai Ilha más pertu di kapital di Kabu Verdi Si Mai staba la São Nicolau era pa Mai sta fora di Kabu Verdi Imajina go si Mai sta la São Nicolau la Brava Si nhos troka puzison Na a a Anis Li sa papiadu kel ki papiadu, algen di mai i boka raganhadu. Keli nos tudu nu sabe. Algen di mai i so dentu di mai ki su ten puder. Ta manda boka, bazofu, da pa keli, da pa kela. Bu ta odja portu, un mar bunitu sen nun turista. Pamodi ka ten bar, ka ten avion. Mai i mas ali, mai ten rekursus naturais. ki Bovista i Sal ka ten. Mai é un puténsia. Nhos obi? Mai é un puténsia. Ma algen di mai é ka puténsia. Gentis, nhos sa ta obi? Algen di mai ka putensi. Nhos oia nha fidju ta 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 djuga tenis. Nhos oia la gentis. Nhos oia nha fidju ta djuga tenis la. Nhos oia. Nhos oia la. El sa ta trena el la. El so. El sa el sa nan. Do some service then I can put you to see that. Nhos vê, es el so gentis, el é dodu na ténis mo, mi N ka sei kuzê ki rapazina tene na kabesa, i pa el ten ki ser númeru un di Mérka. Es é el so ta trena. Gentis, mo ke N sa ta oja-l ta djuga, ke é bon djugador memu, el ka ta mora djuntu ku mi go. El so gentis. Pesoal, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li? Kuzê ki N krê fla kada un di nhos li? Algen di mai, soluson ten. Es sta blokiadu live pamodi nha live ten puder, gente. Es sta, es sta blokian live. Xa-m fla nhos un kozinha. Mai ten soluson. Soluson di mai ka sta na praia. Soluson di mai ka sta na praia. Soluson di mai sta dentru di mai, na kabesa di nhos. Soluson di mai ka sta na imigranti ki sta na Holanda. Soluson di mai sta na nhos ki sta dentru di mai trapadjadu. Algen di mai meste fazedu un lavajen serebral pamodi algen di mai ten un tene un mentalidadi atrazadu propi. Imajina un ilha, abo dentru di un ilha bu ta xinti pamodi bu sta na un prizon. Ma é ka prizon ku praia ku otu ku N ka sa fla nen ku Europa nau. Prizon dentru di mai bu ka pode sai di un zona pa kel otu a non ser si u anda nen bur ka ta na mai gosin pa algen anda. Pamo seka ben ka ten rason pa pa limaria kume. Nhos sabe keli monti buru more riba di txada pamo ka ten rason. Si barku ka ten di leba rason buru ta more. Kasin, porku ta morre, baka ta morre, algen ku limaria ta morre na txada pamodi ka ten rason i rason pa ba mai na barku. Si ka ten barku, nhos sa ta odja un situason ti porku ta sufri ku barku ki ka ten pa leba-l kumida. Algen ki tene limaria na mai sa ta sa frontadu. Ka ten agua pa limaria. Gente, kel é un ilha. Agora nhos responden, N ten un live pa mesmo fazer ki é muito importante. Só pa tra sal di agua. Ano nu tene agua di mar, é só tra sal di agua. Ou tra agua di sal. Pamodi sal é mais pisado. Bu ta tra só agua doce, bu ta dixa sal. Bu ten agua à vontade dentro di Germai. E mai é un ilha ki ta produzi karvon, ta produzi sal, ta produzi keju, ta produzi leti, ta produzi galinha matu, ta produzi kal, ta produzi ti simenti si for prisizu, pamodi ten simenti la, arjila, mai ta produzi pexi. Gente, xasina, mai más riku di ki Bovista, di ki Sal. Kel turismu ki ten na Sal i na Bovista, mai ten montanha, ten planisi, ten val, ten Mai ten tud kondisons di sta na kes ilha mas di putensial di turismu. Kaba go un koisa, si kes turistas ki staba na mai di Sal i Bovista di sta na mai, Santiagu ta produziba un turismu loukura. E keli ki pa Francisco Carvalho ben apusta nel. Keli ta bai pa Francisco Carvalho. Abo si u abri turismu na mai Sima na Sal di Bovista, tudu turista ta kre ba oia Ilha di Santiagu, ma bu ta oia Ilha di Santiagu sen bu sai di mai. Es ta tras kuriosidadi pa es bai la. Barku ta faze na un ora, ma la turista, kes otéis ta poi barku ta faze-l na 30 minutu. Piu! Nhos sa ta odja dizenvolvimentu di Santiagu si nhos poi 400 mil turista na mai, sima na Bovista. Oia mo ki Santiago ta ba abastecê mai Nhos é kel ligason Santiago mai Aeroporto internacional avion labanta xinta Turista ta ba Sal, Bovista, mai Santiago e ta ba para Fogo Pamo mai, mai é un ilha especial. Mai é di kes ilha riku, ma pobreza di mai sta na menti di algen di mai. Algen di mai e koitadi. Gentis, nu aseta. Ami go, ami as vezes N ta fla mi ka di mai pamodi N nanse na Santiagu. Pamodi nha mai ka podia pariba mi na mai, pamodi ospital ka tinha kondisons na kel tenpu. Nhos ta kridita ki nos ospital ti inda sta sen kondisons? Nha mai ten seksu ku nha pai na mai, e ka so mi nau, nos e 5 irmon, so un ki nanse na mai, ki e Manu. Kes otu nos 5 nu nanse na praia, pamodi mai ka tinha ospital ka tinha kondisons, pamodi nos era un gravidez ki ka ta da pa tinha na mai. Tinha go avion pa ivakuason ki é pa lebaba nha mai, tinha barku ki é pa lebaba nha mai, ta so pa ri na praia ta torna ben pa mai. Gosin go nu ka ten barku, nu ka ten avion. Na 1960 i tal, na 1960 nha mai ba pari primeru fidju, Rui, grávida i ka ta konsigi tinha na mai, la pari la na praia. Dispôs el ben, dispôs di un anu i tal pa dôs anu, el torna ngravida, el ba pari Djila la na Praia. Dispôs el ben, el para uns três anu na Mai, el ba pari-m la na Praia. Dispôs Manu nanse na Mai, pô Manu é más fásil. Dispôs Jair, nha mai ten uns xis anu na Mai, dispôs el torna pari-m la na Praia. Dja N sa fala nhos na 1960. i tal, 1970 i tal, i mil i ja iri di 80 san, 80 i tal, 80 i tal, ja iri di 80 i tal. Nha mai ba parinu na praia pamodi ka ten kondisons di parinu na mai. Nhos ka ta kridita ki ti inda kel prublema di ten na mai. I un bes go tinha barku, gosin go bu ta pari go, ma bu ta pari mininu. Un profesora bai di mai pa praia. Na bote peska ku minin mortu na bariga pamodi hospital ka ten kondisons di kuza minin. Keli é governo di Ulisses Correia Silva. Agora é sin ki nhos ta fika? Nhos sa ta briga pa EasyJet. Agora algen ki ka ta munta avion, xa-m termina video pa ka fika mas longu. Modi ki un algen ki ka sa munta EasyJet, EasyJet é pa sai di Purtugal pa Kabu, pa Praia, pa Boa Vista i pa Sal i Son Visenti, sugundu informason, pa kes aeroportu internasional, sugundu informason. Ago nhos poi na nhos kabesa di go. EasyJet, un algen di Mai sa ba munta EasyJet? Un algen di Brava sa ba munta EasyJet? Un algen di Fogo sa munta EasyJet? Un algen di Santu Anton sa munta EasyJet? Un algen di São Nicolau sabe munta EasyJet? Un algen nhos ten nhos poi keli na kabesa. Agora nhos imajina gó, abo pa-u munta EasyJet é pa-u sai di país, é ka pa-u fika na país. EasyJet ka ta voa, é ka sa ta leba pasajeru di Praia pa Boa Vista nau, el ta leba pasajeru di Lisboa, Praia, Praia, Lisboa. El ka sa ta faze pa la karega pasajeru di Praia pa Boa Vista ô di Praia pa Sal nau, el ka sa faze kela nau. EasyJet é voo internasional, el ka ta faze voo nasional. Nhos tene sentidu? Dja nhos korda, dja nhos ve na nhos, ka? EasyJet é un voo internasional, el ka ten lisensa pa el faze voo nasional. El ten lisensa di el faze voo internasional. Nhos sa ta odja un situason. É moda kes avion dentu di Kabu Verdi ka ten tanben. Nos avion dentu di Kabu Verdi ka pode faze voos internasional, es ta faze, ATR ta faze voo nasional, ATR si kre ta ba Kanaris, ma e ka ta bai purke e ka ten es, e ka ten akordu pa el faze kel voo la, e ka un aparelhu pa faze kel voo la, el e voo nasional. E EasyJet e voo internasional ki guvernu sta na propaganda. Nhos repara li, en ves di guvernu sta ta djobe TACV, vou di TACV, gosi N dja skese TACV, Guvernu sa pensa na EasyJet, kaza di algen ka morada, kumida di algen ka sustentu, kama di algen ka diskansu, odja jenti modi nu ta faze, kaza di algen ka morada, avion di algen ka transporti. Nhos ta lenbraba di Love Cylinder? Ora ki EasyJet disidi pamodi ka sa faze voo pa Kabu Verdi pamodi sa da so prublema pamodi guvernu ten ki paga algun dinheru. Ora ki prublema kumisa da es ta labanta ses vos ta ses kabesa ta larga na pon. EasyJet ka sa ba EasyJet é un enpreza di biznis e ka tene tenpu ba lida ku kes doidu di Ulisses Correia Silva. Nhos é di Binter sai Nhos ba ta oi Binter sai Kabu Verdi Express sai Pamodi ka ten kondisons di faze voo. I kel ot, i Alcionair fitxa, ka ta da pa faze voo. Best, best. Best Flies, ki é kel di Angola, bai. Tudu enprezas ki ba voa dentu di Kabu Verdi ten ki fitxa porta. Ka ten kondisons. EasyJet sa perde tenpu Kabu Verdi? Al pode kumisa, you can come Agon. You know, bu atxa, bu atxa ki EasyJet sa ta perde tempo. Abraão, be careful, you are very sweat. Don't stay, uh, push the chair back. No, no, just open the thing. Oh, wait. Just espera, push it back. You don't need, push it. You don't need to sit until there because You are very sweaty, you know. Ah, be careful. Yeah. Então, kuzê ki N kre fla nhos, gente? Algen di mais soluson ten é Francisco Carvalho. Úniku soluson ki nu ten pa problemas di, di viagens na Cabo Verde é Francisco Carvalho. Ka ten otu soluson, ok? É kela djents nton txau txau Deus ku nos nhos konpartilha pa tudu algen di mai odja Francisco sa ta ben muda bark barati bark pa tudu ora dentru di mai tudu dia ten ten viaja pa mai pamodi sirkulason ki ta jeri dinheru ok Ulisses.